Hello guys, today on 3 September 2024, I'm here with Bon Kalindo, the DC. Guys, the issue here is very serious. If I say serious, believe me, it's very serious. Michael Usi and Dr. Lazarus Chakwera, they are not in peace because of this issue of report since we lose the vice president of Malawi. Listen very carefully and remember to subscribe for more. Ndikamalankhula kunena kuti muno mMalawi mukuchitika zachinyengo, ndipo zisankho zimene zikubwerazi zizakhala zisankho za blood, chifukwa chipani cha MCP chakonzeka kubera ndipo chikupanga china chilichonse chothekera kuti chibere chisankho cha 2025. Zimaoneka ngati ndine wa madrama, ena amaona ngati ndine wati kuferanji, koma ndimanyadira kwambiri kuti ma audios anga amamveredwa ngakhale ndi adani anga amene amalandira ndalama ku MCP mu zina lokuti iwo ndi ma activist, ndipo akwanisa kumvera ma audio anga kwa nthawi yayitali, ndipo lero akwanisa kunditchula ine kuti ndine wa madrama, ndine wati kuferanji. Ndimanyadira kwambiri. Tikuferanjiyo ndiye ine, wa madramayo ndiye ine, osaphunzirayo ndiye ine, koma chilungamo chake ndichonena kuti ine ndimanyadira ndikamayima pa chilungamo, ndikamalankhula chilungamocho. Ompweteka chimpweteke, amene akuchitenga bwino achitenge bwino, koma ine ndimakondwera ndikamatchulidwa kuti ndine wa madrama. Ndipo tumwina drama iyi imangophweka kuno ku Malawi, monga mmene akunenera kuti ndife ati kuferanji, koma mayiko ambiri anthu opanga madrama ndi anthu olemera kwambiri, ndipo ife timaphwekesedwa ku Malawi konkuno. Tikunena ti ife ati kuferanji ife, komabe ine ndine wonyadira chifukwa muti kuferanjimu mwachokanso vice president amene akugwira ntchito ndi konkuja ku MCP ko, kwa anthu amene akunyoza dramayo, kusonyeza kuti drama si zinthu wamba. Chifukwa kanakhala kuti drama ndi zinthu wamba, sitikanamusankhanso vice president wa madrama wati kuferanji. Choncho kwa amene atulusa ma audio awo zulo kumanena kuti aye, a Boni Kalindo wa madrama wati kuferanji, anibe ngwero, ndikunyadira kwambiri. Koma mwina tisataye nthawi ndikumakamba anibe ngwero, chifukwa iye uja anathawa ku South Africa chiseko chitampana, umphawi utamupana, komanso atagona ndi mwana wake pakana kumuyimisa mwanayo, komanso amapezeka kuti chifukwa cha moyo wa usatana amagonanso ndi mahosi, kuba mkati, ndi anathawa kuchokera ku South Africa kubwera kuno. Nthawi imene anali ku South Africa amatukwana boma la MCP, ndipo ma audio alipo ochuluka ani bengwero akutukwana MCP nthawi imeneyo, akunamiza Malawi kuti ndi omenyera ufulu nthawi imeneyo. Koma pano mmene anabwera ku Malawi kuno atathawa milandu yogona ndi mwana wace komanso kugona ndi mahosi ndi kuba, anabwera kuno ndikuzayambano kumajiya ya MCP, ndipapa ambano kunyoza anthu ena, kumanena kuti ndife amadrama, ndife atikuferanji. Sibwino kumalimbana ndi nkhumba m'matope, chifukwa iyoyo singaziwe chimene chikuchitika. Ingakondwe kwambiri nkhumbayo chifukwa ndi nyumba mwace. Koma ineyo ngati president wa anthu osauka, mundisiye ndizingonena chilungamo monga mmene ndimanenera nthawi zonse. Tikalimbana ndi anibe ngwero, ndi munthu wokuti alibe ntchito. Tikunena pano akugwira ntchito yogulisa mavesti ochokera ku Tanzania uko kumatchedwa ku Karonga uko, komanso anapasidwa ka contract kuti azichita supply chimanga akayamba ADMARC, kuti azipanga supply kachimanga ndi cholinga kuti matenda amene anayatenga ku South Africa ndi umphawi wawo mwina azipeza kangachepe. Mamawa uno ndafuna ndikuyambireni Amalawi ndi kalata imene yachita gone viral pa social media. Tikamanena kuti m'Malawi muno mukuchitika zachinyengo, anthu akufuna kubera zisankho, mumvere kalata iyi imene yachoka kwa PS wa NRB kupita kwa minister wina. "Good morning, Honorable Minister. Further to my initial communication, I would like to inform you that we have received instructions from the OPC that it would be ideal if we deploy the newly recruited NRB staff to Southern Region. My only fear is that, as you are aware, most of them are MCP members and some of them take liquor. Are they not going to one day expose us that we are behind some rigging schemes after getting drunk? Please address my fears, Honorable Minister, before I deploy them. As a matter of urgency, we also need additional 50 registration officers to beef up the northern region team. Please, you may liaise with the party leadership to give you the names. They are expected to undergo a 1 week training beginning Monday next week. Regards, Mphaso Mbosa." Mbosa yoti ndangomutembenuza. Regards, Mphaso Mbosa, PS NRB. Iyi ndi message imene mwangozi munthuyo nayenso mwina after getting drunk anayitumiza mwangozi kwa munthu wina, yochita expose ma rigging schemes. Tikamanena kuti inu a opposition musamangogona, anthu inu tengani this issue very very seriously. Zimaoneka ngati olankhulayo ndi wati kuferanji, olankhulayo ndi okumwa mowa, olankhulayo mutu wache ndi osayenda bwino, amapanga za ma drama basi. Iyi ndi message imene mwazimvera nokha, ndipo ndinafuna kuti inu a opposition musegule maso anu kwambiri, chifukwa iyi ndi rigging scheme. Ndi ena akamakhala kuti apasidwa ndalama mu zina la u activism ndikumasusa zimene ine ndimanena. Inetu zangazi ndi issue based, sinimangonena kuti khanga ndapenga misala kapena ndikudwala, ayi. Timalankhula zenizeni zimene zili pa ground, ndipo Amalawi akufuna kwabwino ndi amene amayimba mafoni kumatiuza ma issues ngati amenewa. Sikuti nene mangolota ndikungozuka nditadya chamba, tikuferanji itandipweteka, ndiye ndizikapanga, ndizikalankhula zinthu zimene sizili ndi substance. Ndafuna ndikuwuzeni Amalawi, makamaka inu amene muli a MCP, amene mwina mmaganizako bwino ngati anthu, chifukwa mu MCP mu alimonso ena amene amaganizako mwa umunthu. Mwina anangopezeka ali mu chipani chokuphachi kapena chang'onachi mwangozi, koma alimo few individuals. Kunena kuti musalolere kuwonongesa mbiri ya chipani chanu, makamaka pakali pano pamene anthu akupita ku elections. Inu a MCP oganizako bwino, amene munapita ku sukulu, musalolere tera mu chipani mwanu. Musalolere kuchita recruit ma activist ena amene ndi osowa zochita, amene atukwanatukwanapo mbuyomu, amene anathawa ku South Africa mu zina la umphawi, atagwiririra mwana, atagwiririra hosi mmene yakulira hosi ija ndithu ndikuyigwirira komanso ndikumaba. Leroli anibe ngwero ali konkuno ku Malawi kumajiya ya inuyo akupwetekesani. Pa social media pali audio ina yochokera ku Bangwe imene anthu akumeneko akumuyimbira MP wawo, and it has gone viral also pa social media, kumanena kuti anyamata MCP ena ochokera ku Ndilande, mayina oziwika, akutimenya kuno ku Bangwe, koma ife tinapasidwa mambo okuti tisabwezere, koma pamene zikupitazi ife tibwezera. Iyitu ndi audio imene yatuluka kuchokera dzulo pa social media. Lero anthu ena akamabwera kumanena kuti m'Malawi muno mulibe motera ndipo palibe angayambise nkhondo, nkhondo tuzimayamba chonchi. Koma mwina chifukwa chokuti matenda akuzunguza kwambiri, munthu sukuzindikira msanga, sumaganiza kwambiri, sungaganize patali. Nkhondo m'mayiko ena zimayamba chonchi, mtundu ndi mtundu kumayambana, azipani kumayambana. Kodi nkhondo inati ibwere muno m'Malawi, ambiri ifetu tizathawa, makamaka inu anthu andale muzathawa. Koma nanga anthu okalamba, ana, anthu odwala, azigogo azayenda bwanji? Ife anthu osauka tizathawa bwanji? Nkhondo imayamba chonchi. Ndikanakupemphani inu akuluakulu aku MCP, mwachite discipline anyamata anu, chifukwa ifikapo siku limene anyamata enawo azabwezere. Ndi mmene nkhondo imayambira. Tsopano ena akamakhala kuti angolandira ndalama mu zina la activism, anthu okuti so ali ngati munthu anamwalira kale, anthuso kumadabwa kuti kodi awo alipo? Chifukwa atu akanakhala kuti ntchito iyi anthu amamwalira nayo, ena watu ma activist enawa anamwalira kaletu. Ndipo anthu akudabwa nawo akamatulusa ma audio omasusana ndi anzawo, kumatchula anzawo kuti ndi ati kuferanji. Koma ine mmene ndimanyadira munthu akamanditchula kuti ndine wati kuferanji, Winiko wati kuferanji, ndimanyadiratu chifukwa ni ntchito yanga, and ndimakhala very very proud kuti I am where I am today because of the Tikuferanji. Ndimanyadiranso kuti kuli anzanga ena ngati amanganya ati kuferanji, amene lero linso pano ndi vice president kuzera ku maphunziro awo ndi Tikuferanji uja, chifukwa Tikuferanji kapena drama imaphweka kwambiri muno m'Malawi chifukwa cha kusaganiza. Choncho inu a MCP, musaononge mbiri yanu. Izizizi ndi zija zakuonekerani kwa anthu ena osaganiza, ankaona ngati ati akukapereka morale kumpira, kumagulira anthu matikiti mpira umene unali ku Lilongwe, ndi cholinga kuti anthu asapite ku msonkhano wa UTM. Ndi anthu ajatu atakalowa kumpira kuja, potuluka kumene kuja anayamba kumayimba kunena kuti apolisi mutuza bwino zakuchikangawa, apolisi, apolisi mutuza bwino zakuchikangawa. Chifukwa chani? Inu mukaona ngati ndinu madolo, mukuchenjera, osadziwa kuti mukuziyitanira mavuto. Iyi ndi idea imene inabwera ndi anthu ena ofoira amu MCP, ati kuona ngati akuchenjera, akufuna ati aphumise anzawo a UTM. Awaso a UTM wa nawo awa a UTM amene akungofuna kuti wina aliyense akhale president. Tatiyeni muzipanga zinthu zokuti zikomere Amalawi, mupange zinthu zokuti tili mu dziko la democracy. Lero mwaonatu anthu aja mukatumiza aja, mwadulira matikiti kuti asapite ku msonkhano wa UTM, ndende awa akuukiraniwa. Uwu ndi uthenga ofunikira kwambiri opitanso kwa inu a UTM, kunena kuti pamene mukukonzekera ku convention yanu, mukuyenera kuti nanunso nonse muzichite examine. Si aliyense amene angakhale president. Oloponena kuti ati amanena kuti chuma cha masiye ndi chophweka, ndiye basitu chimangochedwa ngati njenjete. Pali pena paketu munthu uziziyang'ana kuti kodi ine nditakhala president igwira? Wina akapusatu, political career yache ithera pompo ukangochoka ku convention iko, chifukwa cha upresident waphweka. Kungomwalira Chilima, hey, aliyense afuna akhale president, aliyense ndi asakhwi omwe. Iyayi, takhalani pansi mukambirane. Iyitu ndi chipani, iyi ni nthawi yanu imene mukanapanga chipani chanu chikhale very very strong, posankha anthu amphamvu amene angayitengere UTM yo patali. Chenjezo likupita kwa iwe wa DPP, kunena kuti anzako akuchenjerera. Pamene mwachoka ku convention, pali anthu anu ambiri amene apezedwa ndi manjanjawidwe a MCP, akufuna agule, makamaka ku Eastern Region iko, komanso kuja kumatchedwa ku Central Region. Wamkulu wa kumeneko wa ku Eastern Region amene amayandikana kwambiri ndi Asaka uja, amene ujatu apezedwatu akugudwa posachedwa pompano ndi palowa mu MCP. Ma meeting a usiku achitika kale. Honourable Msaka, munthu wanu uja wachikofiya uja, uja anapangisapo msonkhano ku Balaka uja, Wa ku Eastern Region amene uja apita posachedwa, komanso uja lemwalemwa lemwalemwa uja anakagwa ku convention uja, amene ujanso anyamuka posachedwa. Mukuyenera musamale kwambiri ya DPP, chifukwa ndalama zochuluka zachoka ku miscellaneous account ndipo zikufuna kugula anthu pamene tikuyandikira chija chisankho cha 2025, chifukwa pali andale ena ndi osusuka amene amangoona ndalama koma amayiwalira kunena kuti ndi omwe aja ankanyoza zanaja kumanyoza chipani china, iye tisu akufuna apite konko. Tithokoze kwambiri apolisi a Blantyre amene mwammanga munthu ogulisa mipando ya msungwi, ndipo mukulankhula za mwano kunena kuti ati ine ndalankhula mwano. Munthu mulephera kuti mumutuluse pa belo, mukufuna kuti ati apite ku khoti chifukwa ine ndakuchitani expose. Ndizapitirira kukuchitani expose mukamapanga zinthu zopusa kwambiri, chifukwa zikoli ndi la democracy. Mu ziko la Malawi ndi ziko lomvetsa chisoni, ngakhale leadership ya ku polisiko kuchokera ku Area 30 ko ndi yolephera. Izi zimanena anthu kunena kuti chonde, anthu akachita retire asamabwererenso pa ntchito. Zosatira zake ndizi: wamkulu wa polisi anachita retire kalekale, koma boma la Chakwera likumukakamirabe kumamugwirisa munthu ntchito. Lero akungokhala ngati chidole ndi uja, akungokhala ngati munthu osaphunzira, akugwira ntchito ndi ena amawanga mawanga amawanga mawanga, ndi amene akugwira ntchito ku polisi, ali ndi mphamvu zambiri kuposaso IG yo. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri.